Бір жылдың ішінде, бір жыл 365 күн ішінде кадр сақшылар біздің амалық мұқамымызды деп кешкендіз жапалық ішіліп отырды. Мен бұл кадрларының жапалық ішілгенін көргеннен кейін дүкенім қайтып келіп, өз қолымда нан еқіп, сақшыларға нан соғып қылышын ойладым. Әмде яққан нанымды апарып, оларға соғат қылдым. Бұдан кейін сақшы кадрларының қызметтің оңышлық, қызмет ішінің көңілдік болушын үміт қылмаймын. Кадр сақшыларға рахмет.